Ama nung ano yakay klangay thamani papmanay nung jajagapun thangtung nung papmanay busani an yakay klangay thamani nung jajagapun kahamke tongthang an papmanay bile nung an yakay klangay thamani nung an thani ni changai hake mathang nin ama ongkhori thangporo nono kisapon salangya na nono khogoi thango na boasuk busa kam no yakar langman pura kisapan sugi ke ma tonglang na ma tonglak bo an yakar klang thangmani koidin kai tongkha nono yakar klang thangmani duidin bupur thangni nama usakanga busabat pro tamna asakos tongga sono yakar klang thang teng yakar klang thang ama phaji ama ang krikit toy meya phaji ama nin bum tamo jual nung oni nama ongkhori thangporo biango nogo kri janu biango thangja nana sangyang thang ni nana song para boro neimura wa sabai thangno babai o noimura biango jompui bukhak nin babai ki nung berenya thangjakta nung sasungda songdari da nin te kai dara kri ja krai aing koidin thui kesa norok nin nana songro ekdin nin ama khnogo tongta na nin nana soro norok beren thangsinchi nin ama thanguta nok nokhori na nungni nama no kok samarok no khodak kana agirogo khnaya mobile ti rok onyo porok bai khnaya pro nung mai phone bu kok salangya salangya nin aman logi phone da tong tongo call da khanya kya susu mamang Hano hai belai kena wana masih jaba kiruk masih ja hano hai darak sidak mampli kasepeka sosial media wo mokol baitang eba ko baitang darak sidak mampli yang kita tak de bok sonok pilano video ni mampli no kuno kam ke samani tongna eba kam kino puji mani tongna tini ni mampli po hai ngono yang kita tak de bok song tini ni mampli po waise hano hai belai kena sini bok zo koroksa suma de broma hano hai besai no ko krisani hano hai ko bani jalabai kharai thanga father hastewo te amni yaglo bini besai eba besa sebani dai belai kena taus dorate ten ton nang la jang belai kena tumpla la jak tamne holo oba haike hano hai brok nogo kri chani bini bungra juk songni nogo berai na ni thangmani yaglo bai ke hano hai kharai thanga te amni yaglo belai kena taus dorate kami amsani borok sebani na eba nogo khongni borok sebani na belai kena choli la jak pharing te takte bok song sing bisi kok sewi tang oba haike sini bok juk soma te broma oba haike besa budinyo yakare kobuni chalano rongbai khari thangnani nangka eba obai ke busama sana khibai khanani nangka phare jang bisi kok se hoi hanai jang sini boksuk suma de bromani busani khokte eba bini busa ni khokte jang kisa kam ke bojoi na lena bini busa tamhini sai kanari ka ba busai tamhini sawi kanari ka amo jang kisa kam ke bojoi na lena ngete takte boksono kisa kam ke nai tongli tini no mamplino ama nung ano yakay klangay thamani papmanay nung jajagapun thangtung nung papmanay busani an yakar klang thangmani nung jajagapun kahamke tongthang an papmanay bile nung an yakar klang thangmani nung an thani ni changai hake mathang nin ama ongkhori thangporo nono kisapon salangya na nono khogoi thango na boasuk busa kam no yakar langman pura kisapan sugi ke ma tonglang na ma tonglak bo an yakar klang thangmani koidin kai tongkha nono yakar klang thangmani duidin bupur thangni nama usakanga busabat pro tamna asakos tongga sono yakar klang thang teng yakar klang thang ama phaji ama ang krikit toy meya phaji ama nin bum tamo jual nung oni nama ongkhori thangporo biango nogo kri janu biango thangja nana sangyang thang ni nana song para boro neimura wa sabai thangno babai o noimura biango jompui bukhak nin babai ki nung berenya thangjakta nung sasungda songdari da nin te kai dara kri ja krai aing koidin thui kesa norok nin nana songro ekdin nin ama khnogo tongta na nin nana soro norok beren thangsinchi nin ama thanguta nok nokhori na
nungni nama no kok samarok no kedak kana agi rogo Kenaya. mobile ti rok onyo porok bai Kenaya pro. nung mai phone bu kok salang ya Salang ya. ni naman logi phone datong Tunggu. call da khane kya Kayaknya kayak susu mamang. da ke bai do gotana sai khunula nin bung tamo Diren Debruman bung ke go obrun bung khitamo suma Debruma bin para boro no bin murawa bin photo to tong tongo do phongla kisa ko bin photo ma do yang kisa kan kisa phela ono bin mura ke biang obo jompo jolang kalai bung na mo ke do sai khunala bom hai gotana nong mo gothanan ko mo hai bot pola sung lun na ui nok tang la kha ku la khen ko boni khe lun bising na jang nang lun ke mas hisab bai sapta woi pura total 2 লাখ na jak 2 lakh bising 2,20,000 acha koite jaga lun na jaga bo bebagai saita kalayo tam jaga lun na mani bondon kotor kaisa ke bondon kotoro abo 90 90,000 kitai tai kaisa bondon not busa ni tongo abo 30,000 na jak tai bor na ja Engke Ujjibon small final bank najak 50,000 tai bor na ja tai Onoponot najak 50,000 tai bor na ja tai najak kere saita najak o ranga se kobong man nama ni tam khlai abo engke kusung nok tangkha hawa khagin nok tangusung engke nok tangmani pore busabutu imbago busung lekha pora khlanya ni wansogo yang bono omai ke kam kok saitang mani jora boke suro sajungnani dera sano kamusung sano sajugunai bini Instagram o video khlai danani abo wansogunai sajugoi mani sano podre pod sajujanai lipstick kajol makeup abo hai san tabo ingka maya ni bagaja tau basungno haka yakari klang thaka ani basa masa ang masa anu yakari thangka bo kana sumna sok tong haida kana sumna ni bebak sok tong bo mane waisa da san nana daily da san mas da san tamo abo mas usano hingka sapto usano somoy kisa kamro khaine rang kisa gobang hanya 1,000-2,000 hairo ka kino sangrao na tamo nungke bono ri kesa mamang sumri tono riya bosor mas riya bahai de tamo ruwut je rang ya phokala ya phoro ruwut je pani musang kangsa kungsu ruwang bo riyang ya tam kha busana pori na bagoi bo ma wan sokor angke boka bin tom a na thok cha thoka sajugo nyai bina Instagram video dana bagoi simi wan sogoi bo ma yingo bin Instagram tongo Instagram bo tongo sen tam hne channel singke abot khologjak ungko nuan bo mutu khologjak tam hne khologjak nin bung tamo Diren Debruma channel khologjak Instagram te bor tong bin channel tai Facebook tongo WhatsApp tongo Facebook ong kang tam hne khologjak Facebook ban bumung ban Diren Debruma gar video rok te tongmai khosa bo khlaimani Facebook ong kasung video nukliya ongko abo account bini email rok saimali angunyai Instagram ka tongkho naima kho Instagram botan to najak kere bini aro kher naiman ta buibo naima ta bung channel siking na bumung channel sike naiman buibo bini khari oba bro korinya le emne video khlanya bagai simiri katal nango haida video khanya ba simiri katal nango ri khe joto nogo sumnani para buni para beranyan khe tongo o je body ni dini video upload khanya bagai ri kere ya ba hani bagai bom hayingbu bo usrai por na rok srai sar na rok no kaham khlanya rok bo bisodo rang kabang khai je oi busaro kolo kotor khanya aba hai wan sumur gori tam bini bin thane amai wan sumur gori suro bin sak no simin na to khanya ti sana musung jago botai busabatu ni sinta khlayata angka busabatunya por na musungo kaham buhai kolo kotor sana no musungo engka boka abai kre anu se omus mar gna ni chata bokok samaro ke nungno no se saima phone kok sama ke nu jabo no ang phone jon ja kaisa ba bin kaisa tongani kaisa tongo engka ba horang thubur rogo ba text ok da khlaya ba saime ya kok samo khunaya ta nung khetam bagai nokni engo thang nin bukra saro o bongni kaisa tabok taklai rabat kanya ni borok an sahoro nin bukra sang an bukra song sahoro ke engka phagira ri nunga sung ke tongora ri ni engka angke
जों बनो मंगन दिनो फन खायगान बक्रानो बाबु जों तो तांना फन नों फाइ तांना फन जों रां सनांगरो 2000 सिनि बुसुबार लुन टंग नि साका इंगा उफ मोहाया बब जरा रगो नरब जामिला खलाय हुनि न इंगा तो बरो ना फाजि हिंका इंकेस आं थांका बुधबारनि फुंगा बुसाना तै थांगा थांका इंका आफरो सालजा सामटां गिराखा इंगा हरो के nin besan tang tang go nin login no ke nog rong thong nin no go थां हो पुन रक सब जागिया नि borok kare be sap som na ni kalang thanga tat nogo sampale nogo borok tai ko thong nai kire babu masa tong bo samtang hong ka ba somoyo tok sob je pun khaje pun nai bele hain bagai kalang thanga ta wan soge an pore abon pore hingke ayang thanga thangai nai ang sam khai ka budban dino khalai bukra songni rabar ka kheta aro rabar kai kya hingke sarigo sanja jora kol khayo bono ano bahai samung rok tra khalai ke ani su hongke khalai ke tini khalai tabung no tui to ko bai jra phone ang saka to ko bai phone khalai bano ang to ko bai ta hingke saka ne hingke busa bai bo saka ka baba nungle tra khatang anu ne apuru hajete sungui tong bo apuru nogo khunale bo apuru nogo no kotulya ko hingke yang bus ani sarai bo ama khatango nin saka bo hingke nang khana phayadi ba ni sungu tain dina ayita busuban dina phanyara ni sungu hingke phayo ni saka hingke phunga sirsirang hai basaman pore soitani bedre ang nokni nongkhari thanga samungta kisak pura khe khai ka banya ni nyai o wa kerang korang nor tong kya hingke pai de kifil phai ko nogot bukra song nogot mai cha gana kisa ni nyai nongkhar phai ka banu sata o kol khayo ka rang da daira hoka ni sungu rang kheta mo naro nin brini account na he google pay wat a master loan master no danan bagita hingka daya ko ni sakang ni ko babu song no kore babu song bo samta no thangjak ni sakata hingka da ko ni nya sakon ton ni khabo tonon pore ola yang phungong kokha 9ta 10ta he time ka kha a phuruka loan master call khakia bin ro hingka sushop mang hingka tabuk an nogan basai anu phun khai hoka nang loan do man rang ke direct ko bondon master do roho nake nin brini account do roho google pay bo ani brini google pay kare a loan master ni rona a orno puno master ni rona rohana ni 100 jak rohaya kota acha hingka bo afro ang bono tai sarapsa tongi call khaji ni saka hingka anu phun to recharge pa ja call khalai meya hingga ola sarapsa tongnya ayang loan sunan time ka khano te 10 ta hai a phuruka bin phone switch off master call khaimeni hingga ola base anu sahora nogan base ni bure ayang jompoye thangmon tera sawkya ani sungo hingga ang to saimeya bo thanen plan rok ha yang phayale buko ani singa ba a pa khingke no an chrai bai bini mama no tawan bufrang na ta nin bani number call khagere ni call bor khaine thangka buina phone bai khlakya boro switch mannyai ano hainhai samta mo jaga thangi sayoka yang ni nongkhar thamge sabno basu nyugui ko an nogan basui buko yang phigla do nang nogro go nin bong tamo Sharmila Debrma boke wa chado ku je sudilang sajo goinyo bini kurti ka sak sumunyo bera gana sim kisa phirik chan norugo yak rogo te boxer rok tong bo bini ya rai ko ri bai ai plastic ni bag bai rabjak aba dai talang taradi ri ka bang talang na asuk talang yari asum je bo nangman sim talang nata kok dama sarka mas haya kok sunglungman saragya tam ni singrman nungke obo biang hanai ni sungna mas kok thajiman sarayan chiring sul ke lai thang gang bong ang khaba changstang thang busai jai gabang khang thana hanai nilar tong bin nogo thanga nan tong ta bono na phainer tu tong lamo dek jor phaine bike rok bai gari rok bai nara na sing jai geta sungbo sin sung nogo se paile an busaba si hinkeba bozara nogro kha iko joro pera kuna joro simnor ku bera kuna jora yang puno khala yo wa tin ka rang ka bong nok ko yo kuna jora boyang ti thanga ta ang ti thang omhore ni nok khoboro kora biango ha ote kaisi jaga thepajang karim palaga no gete bon kem nogrong nan jatong ani an kakan busla
koi nukjak bo ben thangabo nungno nugro khabano nugro kha nin mung tamo boya de ma boro nugro nukhe ko jangan nugro bono ongor tangman ta ningko boro apro ang ya noklawa pro inga bono ang singa ka batui beng thanai mane bo kok salai thangba kya yang ro gana ro go bike tag ro gar phaimano nuk no jawle ko bo himis thangana oso jaro no ko ojana ongor tangma sim lokang bonang tum na sijak le ta ningle basi ba bahai rok khusrok daman khosong maya ane bin tomung samurok ta ang phaima to phayo haiba nang ama hero kasuk saime ta bin tomung samuro bo jgo nogo khusinge da tam tong thukje da ningle basi ba gana ba korok saitang somoi somoyo je tongma kha to kaham ga tongmo ko ga ba mo ama hero kasuk saime ta nin dara bai kajek phan losung suka hai rok ta ko bin dukhun kokro los ba los ta bom hai los mane ke nin basi do man nin boprang hisabi nona sai khanar na nin dara bai kajek phai ang pro losung sukan jibon shes खुशी के मा तंग या kahama sumya kahama kanja ba hairo aba hero kan to saya aba hero ka to te cham sa e kono saya anu na asuk tong phai mani kun phan saya nin daran somonde he anu ko mo saya sama ka bo bisi sabe ka thako ke bai tong ya bu sajung tong no kon tong bahai bin tom musa morok le norok bahang jak sajung kaham ga tong le ko bu bai sinja ga kok su hawa bu beng ko kaham kan khung ko tong le param sero kun dak krina kere mon pulya sochi da bokhe onyo borok bai khar kana na seng je thang kana tam babi angke choisinyo kharkan hone wansogo onyo sala bai da tang gei bo tanu tis saja yang ko bo ta rutuk dini sawano message khaye hangka onyo sala bai kharo ne nung bahai ke hni man nung do kok samu nugya inge ta bukun jakok khuspata maya kho to pona ang ani wansong maka haja kharka haja bo onyo sala bai bahai ke nin thani proman chikri ke nung bahai ke saimana ko bo ano hai no ungko whatsapp re message khai chau nung ano ta rutuk re ang tongmani kaham tongut ni chau te cham sei ro hora tai si rohamaka bo jes busuk puna media tu rutuk di anu tai maya ni chau bor tu tong khabo tongkho o sijak pra tong bai kho kaisa hangga tan abo tan katung thangka tang gei abo yangjang onyo nai tongphuru atum sanangi thangkata sei dar hor na tamo sui rohoro buko ko ang por di do ang kaham no tongo tai phaya homa khonaya da media o rifano kono kon mana ta asadi kono mana ta asadi nini jaga tamo nini jaga sana sa tamni jaga sana sa haitya bot gat jesa jaga o phano tongo kahamno acha te cham sike bo tai khe seya voice recording ro do ha rohya je japan kaham tongo to star tuksidi media ro phana norok je japan ro tuklai de maya haita ge bo pulen planning sabi thangta borok nugya saimea rutugui maya jat o pulen ready ke thangta na plan sabjak bo thanani bagno bini document bebak talang thango tam talang kha bini aadhar card talang kha voter id card talang kha bank account talang kha bini je tongmani asuk tongmani bo talang kha gatai logiwa o loan ni join photo loan nam jang join photo sakai talang thangwa bo photo phata no kasipang kalangi na ke nung khom borong kari kha omang boniro dol rongniro share khaimana ha ka photo nogo tongmani joto pura delete khai bikena joto delete khai kalangai thangka bo ma ke 30000 kiri tong khata 30000 na kire bo ha ka khari thangka delete khai beye hengka a bisingo bo ano hai nei busau nungle ano ang jespo nungai kamai thangpuno nung ano rotok langna ni sau bo nogo tongpuruta hengka man nung bai ono ko tongpurun sala kya nogo tongpuru abai rok ni sungo hanyo bufro siang ra ka je nogo tongpuru o sando jora ko sung sam tangbai mai tisha bai horores khaipur rogono abai ka sau okok saman busur bal khana
balo jako sapta kaisa ingkana tamni sapro afro sao nungle ang buihake je ko nungwe kamai thangka tra rutung no ni singo okay ingka bos muni ko rokhe sao ka ambot muni ko rokhen saka ang thani tam rutung na sia nung se thangpa yo ni jaga thangke ang tam rutung na ni saka sujan bono ane rutu gyan saka ta rutu yani saka okay botam ningka hangka bo afro ka nung hanyong na hini muni chong ta ang bono sengra sawa bo anu sengra kubin saw bo ka anu ka ang ka bono sengra saw tam rutuk tong na sini ang sengra saka ta bono acha okay te tam saka te hingka hai ni taw ka hai ni saw nung ano kajak knai awata khajini saw acha serai tong hni bo ta sadi kol bo ta khaji serai ganang hni nyai ni sata bano ane bo mai ti sajang nai bo sai man tong ta na bo aba hai kajaro hunta sadi basa ganang hunta sadi bo aba sajang kirunya sekang bareng ko ka hai ka saikip ka basa ganang hunta sadi kajak hunta sadi nai hingka ane sala siklar da nai thangko sera chikra nai thangka ani wan somon mote hingka hingka botai set bono bui bo nuke sikla ni wan song nai bini je style khaima bai tomung bai kamung sumung rong nugoi hindulo phulia suri bo kani sikla hanyung tong bin che hara hangke boyeso kom khuba agi puru da bini ba hai tomung na ke tabuk da hotat cha ba hayeng hotate no mo bisitus balay mo hayung mani agi rogo kun ekdom kaham na agi ro kaham no tabuk sak jora 10 bosor bo kaje sirai asak tor kasto bosor kha agi ro kun unja tabuk khebose o bosor se hayung o 2025 bosor bo mani sanmar nang kaise pan ri da na tamo ro maso wasu usur ro ta sak mas burum to rime ya ang bunyo se tangi chane borok ang boro bono mas pakeno asak je sanman rimana ba ja ani musung puro kang ri tarang tong puro rogo kisemisang samkhai rang kabang mam puro ke riru engke ning do apro nor hisang ni sinogo tonglai puro salajak engke ang kamakha nang rutung na da ka rutu gyane ni sajak nang se engke tabuk tan bagai rutuk phi tabuk rutung wani no abuk ang apur siang ra saudo bono hai rogong lag na nei wan sok ma ta ang engka tabuk abun sate busa botongo bini bago bang cinta hani bago ang bono taung maru togo tai se bobe lun namane abu bo sobaya ko tai bosar kaisa kata tai 10 mas ke tongko tai tinta lun engka mon ang sajung to na purbang sajung naya samu ang sajung saya boy ang bonyo jes japun tongtheng suma debro manunu ke ano call khajen bagai ang koja ojo to takhuk tai bukuk songna ani contact number bang renai nong na sadi 9863 196022 mong kha ni contact number nin param tam khobja Gian Chandra Parat hajo khori eri si village khobjago area khe area no ma hajo khori eri si village nung mata masuk asa hai ke basunya ko daro no yakari kala hangke gere hnya yakari kala ha nung ma gi nu ge da nung je sepon je apon dong ye nung hamai mangala ko suma nung ni besana ma ye na ye da asa hage bonus ra si gun chan hage yakari kala hang bono no besu na tu ka bu dong nung sai de man nung je apon dong ye nung santi mangala nung age basi phon taw nung an basi liya suma nung le daro no tamo bigira hna yakari kala hangke nung ma gi nu ge da bono nung ma gi ro thara si phai bla sa ko na phane phai pro ko tas thainga la sa ro thara si phai bla pro te bus sra bus phai bla sa ro thara nung ma gi keri nu ge da bong na sakang na kya bong na gi pula to hai bono bong no buma song sakang na hne to na phai ja ba bor do khar da ka jagla khale si phayo bo khari phai man hamja gi phayo bo ga bono buma song keri hni na phane phai ja ga bo apro to se to ya bono buma song na hane phai na hane thagai phai se bo thangya agi bina ma song mane bono bigrang jakta bong no bigra basa ma no bigra hanai bo na phane phajak bono ga bo apro thanga bono basa mari bai ba sajung no kanya hne telangai thangai bo tau dara no sime rkhlai ro kata rkhlai ro horei nge bo apro ke thari phayu dara no apro hanga ke bono nge bo apro ko bonu ge diba kerei bo apro tangi ma phasila bo ta kha gri hni sika ha bo tawo a thangai e thai chen ma ka no bo tabo e thai chen ma kani ma tonge no ar thang tak suk dang nyo bo bosani problem mane bole bo bin bosa tong ma sa bo bon wan choge da nung bin dam klai ang bin bo prang je kala yu nin bo mukhe an bo hamari debor ma ya sagari nung le tan sanam jong
tam sanai bong no ang masawo asuk basa koto mangi thangka borok basa chikon fur borok tangke tong afur borok hamjang muno sia da pulia borok hamjang khanyale ge tau bin basa asuk torkha ga basa no maya nang sidi tang basa no maya nang ya tabo buni rang sa bi san tui na ka nei tong kha gele bong khushi nai haja bong basa ni pa borok nang lak borok ekdino basa no wan songnai basa ni ma wan songnai basa ni hamjang ya basa no hamjang nango butangnya asal sinalong nang, tapi storynya bos sinalong nang, wajah bos asal story, bagi wan suge da, bokha kaya da, agin sini no bokha kita ngam le, asal hamil nunggu tong hangke, keren nunggu tong hangke, tong ma tong ya sa tong ma saya ke bagi tega sia di bokha kita ngam da, botaw ka tang kang nasi, tapi tapi mohon kio, tapi tapi wajah nasi bo, bona seng, hai bona seng tanya lagi. Nung kita am kalai bini. Bon wajah kalayang. Bo mungkin. Saraswati dewa rumah. Yang pagi da. Aki norok. Hamzala kal jak puro sakak jakana sakak jaka singno apro an bakra jak sim phaina phayo mandayo tlang thangu nana songni parawo hninyai agi tamo onno kripurni nok bomabo onno kripurungka apos sakam mura nogok tam noga purke berada tinda tam bomahai kotha nok no tin apro bo tin bujang no hingka yang mura sukaninya yang nongkhori tabok tang kha nung ketam khalai angka bunyinya kakak songlor oglo no raba rokrai choliuta angka agi bo sungno mandai rogot tersakagna nitlang tangjak mandai yo anu telang tangpuro ani rang je tongkre bera gari bara ruwoi sebai pora pairi naka naman pore tamungka tangsidinnya arang nabekena tangsidinnya anu dagir horo saba ani bakra juk song ay manda ni bebong tongta bini mungko bufrang ja bini bin ke song tongta bin bua juk song rok tongo ingka anu oro dol phaida no nin brino agi sagak tong thang na ke boma hai yang dol phai sika ja ayang telangu pulla kanye nong no phadi to bo ayang ot ang saisung ba bere phaji ni telang thango telang thangmale mandai bazaro par khalai tong thangka nim bakra song para borba bong ni para kha jompu jala kan mandai ke beng sogisa ani bakra jung para hangka mandai yo ayang telang thangong go mama song no telang ei si to go ikya si to male aburinyo kha romiton kha apro tabuk suma debro mano kha romiton kha anu ka thangsi dino go hnai ri ro horo ka ang an bakra jung song ayang mama song ro bebong tong ta mai mi song rok bu an bu aja kalai ponchon tongo apro ayengo ngke rohoka ngke do ang bo apro sai kabjak tabuk male khang butai ola tar hori thipon dondi kre ang thike bunoro manjan hnyai ang apro kok sare sajung phakya himoi orek jara hangka apro ka suma bo apro anaya kade ang thnyai bonoma ya ka thnyai nyai login rathari phakya khasige nor bor mala lai pula angka sing jompu jolo mala layu baki sinlai sinima ningka ani dol masa tong lara thangka bono number sanpo number kaisar din nyai hangke rekhangka phone khale ke salakya bos non pula nugo non nuguida na kya hanyo number sano ang bong para thangre nukjang bono boto apro an sai pun chikon sano angka bin sai taise torjakta bono bodo pula non nugui hamjak na kya ahino abo buno number na wrong number na nung bai malayo wrong number buno number na woi malayo jesan pan chala number din san kata buno kaisa number de jesan pun chala ni sano an dol no ka bori rekha angka kok salakya malakya apun pora khana yang nogo tup khang tubu nyai ton phai ka bona prai kaje wa hen 2 bosor hai ton man pore phakyan bakra jurok olo kutung khobor mane phai nyai ayang mandai talang sakangna ni arat mandai yokhe sakangna nyai anu aphorkat sajung nogo dagir hore ang sajung phakya ab sumano ka romu narogo bona angka bo phakya hanya hai bini aphro sut timi kaisa kanjak ingka summan ingke genji kaisa sumjak genji hanya nogot kolama somoi ba nyai kaisa hanya ongko sum tong tai na sum tong mani ingke sumjak na kire aba bazar kotma lai phani ni ingka ang
polong ni sumja gonji kaisa kamsul yak to kolok kaisa bonangan kamsul yak to kolok sumri to phakya to man porat ola akino tongo nyai ani bokra rok bairen phakya salai nyai apro ठीक ठाक nyai kai reka kai bokra tam khlai ani bokra apro ka ayang bairawa company o security guard khatongo ingka yang phai borok salaya koi kai kya kai man pore kha iko balo koi 10-12 বছর হাই ইনকা তাবো কুনকে তাও কে মহাই প্রবলেম মুই থাকা নি বকরা জিক সনন তাও কেসে সাজা আইগি বুদা সাজা গিয়া না তাও বুদা সাজা গিয়া সাজা মানি সাজা গিয়া বংনি আবো তামজনি হাইনো কিসা কক সামর তামজনি রাখথ জল মা হাকে সাউটা তিনি ব ছাকা বং না খবর রেখা ফাজি नु साजक से कमाय तंग खानि बिहि फाजी सालान्यानि मेरिया रंनो सावजाक borok miya ka phanya go sijang no tinike nogo problem ne phaya no simi sale pa ji ni sahoro phone khaiye inka amse inde nogo da choke na buma hai na borok jaga ro da kono sala sulo tu ya hane da tong kha kon jaga ro angkan kakna bagai ani motor ka sala talang thangkan hai ma tong anu botu saja inka botu salan na thangsi na an target to hinga ta kaisa miya boro gosi ja joton thansaka kok salanya meria nawo hini mase tinika phalia sajong din puro phalia hinga miya phone khaimani ani bokra joro khunke ri gna si top de hini nyai phone khayo an bokra no hinga sungjoton khana tong phone loud jak hinga nin bihini recognition horo san hor to phaji hini nyai tam khanne boro kha pro yang to busim phaji nongka yang an bokra to phone law dojak sungjoton khane tongo ho rignan tang khanin nung hani mane botas kering ka sago chimnai top de ni hanta mane bineri to kan mungsung bebang saing ribai sidin chongta norka tam one shot oni ni bihik tabok thangmane mobu boda yak tongna tam one shot ang khe to tam honi sasina abo yang bokra song to tanu ngwa jang ko anu batini omai ka kok ro mani phayang ke batha ku tong no ko problem tong honi nyai tab do besa jang suru tungna kalai ong khari gnai rok de sanan ko gyata engka borok ba ang ba tamo borok no ko samung tong khona besa se kemai tong ga besa na biang khimna ba maru tunai bele engka angka jani bin besa jang ko borok hamja go besa ya nale mane bong kok khna yawonya onesla bai thango ba hairok pula to hongka tabo kha bono no wan so ko tong asa bosim se asa an besa jak sim se ni nyai bong nin besa ja nin bihik tam songdari da songdari bori songdari ta engka tai masa an bo prang tong engka bo to por liya kono khasiya hai hanyo bin bo guri unai hanyo guri tong sarai ro khake ko kisan tam ni cover hai khai ne bin bo hanyo somi mote sana jora bisiya hai bisiya ka to kona bisiya ka bin bo guri tong hani bagai tabo ka bin bo sajungno suma debro no borok sajagi tong omo sim sa ni besa masa borok se ano nanya ya ni wan sok tong se tang ma ke thang pai king ke borok bata tam wan sok tong ang abo ka saiman suja borok tabuk tam khani khaya bo bong ni thani se abo bepar lumia ka salaga se asugui sing ulu salaga mia ke jodoh naik lagi ya mia ka duk lagi jonggo ke karena nak kurus salahnya kereng jangan beda tuh salahnya nggak tini ke enggak ang phalia naruh game salahji ang tini phalia nih tahu bo nggak tam makok mia le nengkok salahnya boleh sembah gue salahnya nengwah gue salahnya kah ya ane udah lagi mia aku udah lagi jonggo tini ke ulta tangga an besar saka kakak kok sabai gini an babai nggak besar mana no tam bin babuda bin kakak bu mungke budiram gaya ini sangat bawa phone ke gasan phaji phaya norok salai naku ni saurung ke jodoh nomia salai yang ke ba kok kahang salai ne kok no biang pok kata bos jodoh salai hinai phaji mani tong sidi enggak ujole hunta ni kata usi busi yang kapli borok mien kong juda tini kong juda ke bor besana khusmaman kalai khana hangi phaile borok kaham bang na sao kana borok suno hujat dong ka borok wa mani ja salai jabo tini kok pher ka bunta se sin posisi babi dong manta sin sok sin bin waseman mien kok se juda ini ke pher wang ke besar bai kok salai tong ka borok
khol lai ja al phone ja sai jong kha abrong sung wa sung man da sung pono